Den nomber di fraccion di mep na cada un di bosonan. Durante un actividad publico, cu mi tin cu bisa ta asina grandi y importante pa nos partido despues di hopi tempo. Nos ta nuebe parlamentario, cual tur ta ey presente awe y manera Sandra a bisa cu excepcion di Setty Christian Yarzagaray cu pa motibo di luto no por ta ey hunto cu nos. Nos ta un team di nuebe persona cu tin e tarea di representa nos nos pueblo, nos votadornan, nos partido den Parlamento. Na mes momento di mester percura di ta un digno representante di nos pueblo, nos mester eherce nos trabou di control riba gobierno responsablemente. Nos tur ta orguyoso di ta forma parti di un partido prestigioso manera Movimiento Electoral di Pueblo, un partido cu desde cu el a keda funda ta un partido grandi y esaki sigur a keda confirma dor di e resultado di un encuesta recien realisa caminda nos a sali como e partido di mas grandi di Aruba un biaha mas. Sigur nos ta un partido grandi den logro y grandi den liderazgo di partido. Tur nuebe miembro di nos fraccion tin e mesun pasion pa traha pa nos pais. Nos ta un team dinamico y cu un amor grandi pa nos hendenan. Progreso pa un y tur, bon gobernacion, integridad y un finanzas publico responsabel ta hopi importante y un prioridad no solamente pa nos partido pero pa nos fraccion den Parlamento. A la bes como team nos ta determina pa percura cu gobierno ta hiba un maneho cu ta garantisa un bon calidad di bida pa nos hendenan y bienestar den tur hogar. Esaki sigur a keda demostrá den e video ku nos a kaba di wak un rato pasá. Nos ta konsiente di tur e retonan ku nos pais i nos famianan ta pasando aden, pero ta konvensí ku trahando huntu nos ta logra hiba nos pais pronto na e situashon pre-covid i stabilisá e situashon pa nos pais. Nos no ta einan ainda, pasobra tin hopi faktornan ku ta impaktá nos komo isla chikito, pero ku tiki nos por influensiá manera ku ta e impakto di e guera na Europa, manera ta e skarsedat di produkto, preis di krudo i e inflashon ku diariamente nos ta importá. Na mes momento, nos tur, pero nos tur, mester realisá ku por ta nos no por logra tur loke nos ta deseá na mes momento i na den un mesun liheresa ku nos ta deseá. Pero sea garantisá ku mep, gobièrnu di mep, frakshon di mep, manera semper ta para pa esnan mas vulnerabel den nos komunidat. Trabounan grandi a keda realisá pa gobièrnu i frakshon di mep te ku awor. I no opstante tur desafio i reto ku boso sosten, nos lo perkurá pa un Aruba stabil. Finalisando, mi no por terminá sin suprayá E liderazgo di nos lider di partido y prome minister di nos pais señora Evelyn Wever-Croes. Un pali muhe, manera hopi ta consider'é. El a sa di demostra curashi y determinacion. E a sa di para firmemente pa integridad y bon gobernacion. Su capacidad y liderazgo ta demostrá. Su maneho hibá i desishonnan tumá durante e pandemia ta konfirmá esaki. Un hende muhé, un kasá i mama, un polítiko, un lider di partido, nos promé minister president femenino, ta di atmirá. El a sa di gana aseptashon i atmirashon durante su trayektoria i a demostrá ku e ta un digno lider pa nos prestigioso partido Movimiento Electoral di Pueblo i di nos pais.